Seo litir bheag 1065. Bha mi ag innse dhuibh mu Uilleam Hare. Bha e an sàs ann am Murt is reic chorp ann an Dùn Èideann mu 200 bliadhna air ais. Dè thachair dha? A rèir aithris, dh'inns e do na poilis gun robh e am beachd a dhol dhachaigh a dh'Èirinn. Ach an deach? Nochd aithrisean mòran bhliadhnaichean an dèidh sin gun robh Hare a' fuireach ann an Lunnainn. Bha e na dh'èirceach dall. Bhiodh e a' coiseachd sràidean Lunnainn le cù na chois. Ach 's e Ware a bha air an duine sin mar ainm, seach Hare. Fhuair e litrichean bho na h-ùghdarrasan ann an Dùn Èideann a' dearbhadh nach e Uilleam Hare a bh' ann. Ach bha muinntir Lunnainn coma. Bha gu leòr dhiubh a' creidsinn gur e Hare a bh' ann. Bha sgeul ann cuideachd gun do chaochail Hare ann an Canada. Nochd fear agus a bhean ann an Ontario. Thog iad taigh pìos air falbh bho Nàpian. 'S e Hare a bha orra mar ainm-cinnidh. Thàinig Albannach a dh'fhuireach anns an sgìre. Thug e leis duilleachan mu chùis-chùirte Bhurke, agus na chois bha dealbh de Hare a rinn neach-ealain. Bha muinntir an àite ag ràdh an dèidh sin gun robh am murtair a' fuireach anns an nàbachd aca. Leugh Hare an duilleachan. A rèir aithris, chaidh a shlàinte bhuaithe. Cha do mhair e beò fada. Ach tha ceist ann mun sgeul seo. Carson a ghlèidh e ainm-cinnidh? Bha e air a bhith furasta gu leòr ainm ùr a thaghadh. Bha sgeul ann cuideachd gun deach Hare a Bheul Feirste. Bha e air a chur an grèim airson mèirle. An uair sin bha e air a chur a dh'Astràilia. Bha e na chiontach faisg air Sydney. Nuair a bha e aig uchd bàis anns an ospadal, dh'aithnich am fear anns an ath leabaidh e. 'S ann à Dùn Èideann a bha am fear sin. Dh'aidich Hare gur e a bha ann, ach chaochail e tron oidhche. Coma leinn na sgeul sin. A rèir beul-aithris ann an Alba, thill e don Ghàidhealtachd. Sgeul a thig bhon phrosbaig anns an ath litir.